Nniɣ-ak a mmi-s n lalla, en réalité, lexdeɛ ur d-yettas ara ass nniḍen. Ad yili yeddawar toujours akked-k, il est même en droit, yettɣimi akked-k ar ṭṭabla, tettqeṣṣirem, tettaḍsam, tettettem akken. Mi keččini, d lmuḥal ad s-tiniḍ wagi ixdeɛ-iyi neɣ ad yi-ixdeɛ. Parce que akken i t-ttwaliɣ, ssnen ad rsen les masques. Teẓriḍ a mmi-s n lalla, en réalité, akken qqaren nekni lmus n lexdeɛ. Mi ara k-d-isentu lɛebd lmus seg uɛrur, aṭas iqerreḥ. Teẓriḍ acu iqerḥen mliḥ lɣar? Mi ara teẓreḍ anwa i k-d-isentan lmus. Parce que lǧerḥ-nni ad iḥlu, ad ɛeddin cwiya wussan ad yeḥlu. Mi lmux-ik akked wul-ik ur tettun ara lɛebd-nni yellan yeɛzizen fell-ak, amek i yessaweḍ isenta-yak-d lmus deg uɛrur. C'est ça la vie.